Na yero Paul natangani sinina anggota mahkamah gamai na pamakada. Sila surang narapi yasoy tetewa gang kuliah pegawi elona puang Allah Ta'ala. Ya kiana yang kelingana Ananias yero adai, ya nareti malompo yero watue, nasuro ni tau ya tatonge kuroko amangi pada nalepa itemu na Paul. Na pamakada ni Paul kui malompo eto melo yaseng puang Allah Ta'ala to si matu lepak ko. Maka kuange tuda ko kutu melo madeleki ka situru huku torae. Ya ke yamu pegau detona situru huku ngero. Na sebab musuro tawe lepak ka. Na napa pada makarani tau ya tatonge ku sedena Paul. Menangka makro batemu mape bali kui malompo na puang Allah Ta'ala. Mape bali ni Paul makada. Sila surang. Dewi sengi makada ima lompoi pale. Jaji wengawi salakku. Na sebab angka meto taroki ku kita makada. Aja mu pomajai ponggawana bangsamu. Na isena na Paul makada engka sesa pode ku anggota mahkamah agamero to saduki. Si bawang katoto parisi. Makada ni kusidange. Sila surang. Iya he to parisi ka. Wijan na matoka to parisi na yami yadeleki ka kue na sabak matepe ka makada tuwe pemeng to mate. Purana makada makro Paul mapengewan ni to parisi si bawa to saduki. Gangkana tak bagedoni tau yang kemak depunga kuro. Na sabak yero to saduki dena matepe makada tuwe pemeng to mate. Si bawa detona matepe makada engke malaika yare garuh. Ya kia to parisi na teperimana yaro. Jaji ma pengewalade ni tawe kuro. Nangka sere are guru agama pole kole na to parisi tetong si bamolopo sak dana mapa polo ada makada. De gagai runtuk salana iya tawe. Na uleng katongem malaika yare garuh mak bicara kualena. Tapi dek malade iya ro apa ngewangenge. Gangkana metauni penggawatan tarai jakamai ya si gete-getengi Paul gangkana mate. Jaji nasuro ni anak buana no male Paul pole kole na to megero. Napa natiwi pema konrona tentara. Yarwannya engke partai satatto ku sedena Paul napa makada. Paul aja mu metau. Na sabab pada musak bingiku ku Yerusalem maku toro matu mu pegau ku kota Roma. Asikong kolo kena to Israel. Elenana engke lebih patapulo to Israel si kongkolo napa pada matan Roma kada. Deye lo mandre yare gamenung yaku de pena puro yuno Paul. Jadi pada loka ni mangolo ku ponggawana imange si bawa to macocoana to Israele napa na puda makada. Idi he pura ki matandro makada. Deye lo mandre yare gamenung nareko depa na pura yuno Paul. Nari makwana naro makasih yaku masek diki puang si bawa anggota mahkamah agama iya lainge. Meloi ku ponggawa tentara ku mengitiwi baja mengolo Paul ku idi puang. Na to pudangi makada melo ki pakasingi wi paresana. Ya tosi di melo ki tajangi kula lenge na pe yuno riwatu dena panaletu kue. Ya kero pasalenge neng kalingai anu rena Paul. Ya naritu anakna anak daranna. Na napa joka ni konrona tentara pudangi Paul yero pasalenge. Jadi moli ni Paul sek di ponggaw pasukan napa na pudama kada. Tiwi ye kalau lo mengolo ku ponggaw tentara na sebab engka melo na paletu kangi. Na napa yero ponggaw pasukan na tiwi ni kalau lo re loka mengolo ku ponggaw tentara napa makada. Yero to itarungku ya senge Paul noli ka napa ka nasurut tiwi ye kalau lo mengolo ku idi puang. Na sebab engka gare melo na paletu kaki. Jadi irenre ni yero kalau loe ku ponggaw tentara loka konro lainge. Ku mengi de gaga to main kalingai sebab bicara. Napa natane makada. Aga melo mu pulaka. Mape bali ni yero kalau loe makada. Pure masek di to Israel melo ku idi puang. Ku mengi tatiwi baja Paul mengolo ku mahkamah agamai. Nana pudaki matu makada meloi pakasingi wi paresana. Ya kewe loi ku idi puang. Ajo lalo tatururi wi pare launa. Nasaba kule naro engke lebih patapulo tau si kongkolo tajeng kula lenge. Na pada pure matandro makada denelo mandre yare gamenung na rekodepa na pura nauno. Nama kekuange pada engke ni masa desa dia si bawa na tajem mani makada ta si cocoki moga puang pare launa. Dan apa yero ponggawa tentara nasuru ni lesu yero kaloloe.
Na napuda toy makada aja mu popoi ku tawe makada pura kak mu puda yae pas selenge. Ipalete na Paul ku Kaisarea. Purero moli ni ponggawa tentarae dua ponggawa pasukan napa na puda makada. Pas sadia ko 200 pasukan yang malalenge si bawa 70 pasukan makin nyarang. Pas sadia toko 200 pasukan ya tiwe duru. Kwa mengi na joka mana ku Kaisarea ku tete asare matu kun niwi. Na parenta toy kwa mengi pas sadiangi Paul sere are nyarang ya dingin na pake. Na nasuru jaga toy Paul kwa mengi salama gangkana letu mengolo ku Felix. Ia dari tu gubernur ku Kaisarea. Purero mo kini sure ya makada. Puaku Felix ya malabie. Selena atata Claudius Lysias. Ia tawe itikengi kuto Israel na melo yuno. Ia kayero watue ang kakak si baba sukaku halangi wi napa wala pole kole na tumega. Nasaba weng kalinga makada ia tawe to Roma. Purero utiwi mangolo ku mahkamah agamana to Israel nasaba melo kak misengi aga pas sabarna na itepu pega ono masalah. Maka kwange wisani makada ia tawe itapui kuto Israel pura pega ono masalah ya dena si turu hukum agamana. Ya kede gaga se dimua pole kuro na senge tawe pura na pegau. Ya si tinajae ipakan nai hukuma mate iare ga itarungku. Na napa engka to pudaka makada si kongkulo ito Israel melo munoi. Narima kwana naro wasrut tiwi gati kuidi puang. Na puratoni upudang yero balinna makada pada melo panalapor o yero karakarae kuidi. Nai napa na pego mana ni sinina pasukange yero parentai. Yero ne na tiwi ni Paul ku kota Antipatris. Papa bajana na isuro ni pasuka makinyarange mantra i Paul loka ku Kaisarea. Na yatosi pasuka ya malalenge lesu ni paema konrona tentarae ku Yerusalem. Letu na ku Kaisarea na tiwi ni Paul ku gubernur na beratoni yero sure Purana na baca gubernur yero sure na tanani Paul makada. Pole tegai asalemu na isenna na makada to pole tanah kilikia Paul makada ni melo muka pares sekarakaramu ia kia pada engkapi balimmu. Purero nasro tarungku ni Paul ku saurajana biasa Herodes.